Club Junta, building better Africa. Swerabanji amalawi nonse konse kumene muli. This is Limpopo FM di Comrade Mtanyiwa. Programu yathu icha timaicha Nkhanga Zaona. Amalawi ambiri akhala kufusa kuti kodi Wabakiri TV bwanji Wabakiri TV. Amalawi Wabakiri TV alipo kumazifuwazi ndi zimene zakhala ngati zikuvuta alipo koma nthupi ndimene mwakhala ngati kuti simuli bwino. Tsiku lina lililonse akhala kutulukira Wabakiri Molozi TV. Titokoze amalawi nonse amene mmatifunira zabwino. Mukaona kuti kwa siku limodzi kwa mphindi zingapo munthu sakupezeka, mmafuna mudziwe kunena kuti kodi munthuyi ali kuti. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM Chigawo ku Masana. Programu icha timaicha Nkhanga Zaona. Tiyambe programu yetu imotere chigawo chino cha Masana pa Limpopo FM. Tiyambe ndi mafunso kunena kuti President Lazarus Chakwera akufuna atalamuliranso dziko la Malawi. Akuti kwa zaka zina 5 zimene zasala kutsogoloko koma zisogoleri awo akumafika pacha poma yankhula mwatamo kunena kuti iwo ndi mpaka 2063 ndiye yambe ndi mafunso kunena kuti chomwe Achakwera achiwala muulamuliro umenewu atapasidwa nthawi kunena kuti atilamulire. Chimene akuona kunena kuti iwowa achiwala kuti asachipange mu nthawi imeneyo ndi chani? Chifukwa kuchokera siku loyambirira kuzafika lero tikunena pano pa 8 November palibe chanzeru chimene Achakwera apangira Amalawi. Palibe chabwino chimene apangira Amalawi kupatula ndege imene yagwa ku Chigawo. Mpaka lero akulephera angakhale kutipasa malipoti, kutipasa zosatira za ngozi imeneyi. Ndiye chimene iwo akufuna kuti abwererenso mboma azizapanga ndi chani? Ndi chani chanzeru chimene achitira Amalawi Achakwera? Ndi chani chanzeru chimene achitira Amalawi? Anthu akumuzi fetreza alephera kwa basa chikakhala chimanga dziko lonse. Ena ndi awaso tangomva zonoti atenga matraki 3 achimanga chimene leka kuti adodima akachigawe kwa anthu ovutika chonse akachisiya kumpanda kwa nyumba yawo. Ndiye nkumanena kuti tikufuna tibwererenso mboma. Mukufuna muzalisasule bomali kapena chimene kweni mukufuna ndi chani? Kuwapha Amalawi kapena ndi chani kweni? Amalawi sakumvesa mukamanena kuti mukufuna mbwererenso mboma. Mutatha kwazuza Amalawi mukufuna kuzachitiranso chani? Chifukwa Amalawi iwo pano ndi nthawi yakwana yonena kuti asankheso
mtsogoleri wina amene iwo akumfuna wakumtima kwawo osati mokakamiza, chifukwa zimene akupanga IMCP ndizokakamiza kuti muzatisankhe ife musazasankhe enawo. Nde akumatulusa ma 2000 nde akuyeselera kupanga zokakamiza. Ndamva chisoni mmene ndimayimbiridwa foni kuchoka ku State House kuti Comrade Mtanyiwa munyamule uthengawu mupite nawo mukapase DPP maka mumpase professor ndi National Executive Committee yake. Ndizomvesa chisoni akuntsaira amene ndi commissioner wa DPP woyang'anira zisankho lero kukabwera ndi statement imene ayankhula ija. Amalawi uthenga umene taulandira pa Limpopo FM ndonena kuti akuntsaira anapasidwa ndalama ndi kunena kuti iwo asogole ndi kuyankhula zimene ayankhula zija ndicho linga chonena kuti dziko linene kuti chifukwa chani munthu amene ali wa DPP iyeyo wayankhula izi. Amalawi akuntsaira achita kulandira ndalama, apasidwa ndalama. Ayiwala zonena kuti amaweta ng'ombe kumsanje. Commissioner wa bunge loyendetsa chisankho mdziko lino MEC Francis Kasaira watsutsana ndi zofuna za chipani chake kuti kampani ya Smartmatic isagwire ntchito ina iliyonse yokhudza chisankho cha chaka chamawa. Zipani za DPP, Ford, UDF komanso UTM zakhala zikunena poyera kuti kampani yomwe bungwe lona za chisankho lasankha kuti liyendetse zakalembera komanso zotsatira ndi yachinyengo. Koma Kasaira ati ili ndi modza iwo analankhula ndi Mano Chibwana. Smartmatic imene anawina kuti atithandize kuweza mashina amene kugwisa ntchito panopa akapanga zomwezo maiko zowuluka. Maiko awiri pamene tinawayendera ndi Zambia ndi Kenya. Ku Kenya sinamveko kuti kunali vuto chisankho chapitachi. Kumeneko chipani chimene chinali chotsutsa chimene sinakusapotedwa ndi Roma chinawina. Ku Zambia chimodzimodzi chipani chimene chinali chotsutsa chinawina. Sinamveko ku Zambia anthu akumenyana chifukwa cha chisankho. Kumeneko amene ankapanga management zazi kapena kuti amene apeka equipment yogwisa ntchito anali Smartmatic. Anthu ngati chipani chili ndi ufulu wodandaula china chilichonse. Sizosamiza kuti voti lero ananisankha DPP ndi kuti DPP asadandaule. Sizikutero. Ali ndi ufulu wodandaula ndi kudadandaula. Ineyo ngati mmodzi wa commissioners ndi commissioner wonse tinokhala pansi kulonga madandaulo kuwayankha. Zimenezo zachitika. Tatuluza press statement yonena ndondomeko imene tinausatira kuti tipeze Smartmatic. Amene onda Francis Kasaira amene ayankhula zopepera pamene zipani zotsutsa zabwera pamodzi kunena kuti sizikugwirizana ndipo sizikukhutitsidwa ndi zimene zikuchitika. Iwo ndi akubwera ndi kumauza Malawi kunena kuti ine sindikuona chovuta. Francis Kasaira inuyo simukuona chovuta chifukwa chonena kuti mwalandirapo zanu, koma Amalawi eni tikuonapo zovuta. DPP munthu yolo muchamchonse asimulakwisa, ndiponso ku constituency kwa ameneyi mupezeko munthu wina woti akayimire chipani cha DPP. Ngati sikukayima wa DPP tengani wa UTM akayimire kumeneko, tengani wa UDF kapena tengani wa Ford. Zipani zonse zotsutsa mukamchite support amenewo. Francis Kasaira mwasiye chifukwa kuti iwowa aoneseratu manga awo pakadali pano kunena kuti iwowa ngakhale ali uko ngati DPP koma muntima mwawo muli chi MCP. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM.
pali manambala afoni awa 099 420 5143 099 420 5143 namba imeneyi komanso mwini wakeyo nambala ina ndi 083 69 29 54 ainaka amanambala amenewa mukamva uthenga umenewu mugwiritse ntchito ndikukupasani 3 days lero lachisanu mawa loweruka linalo la mulungu lolemba tikufuna timve maansala enieni zimene inuyo munachita mukuziziwa nde ndisanafike ponena kuti ndikuyikeni pambalambanda poopa kunena kuti kuntchito kwanuko mukhoza kuchosedwa kapena anthu ozungulira akhoza kubwera ambiri ndikuperekanso madandaulo chifukwa cha nkhani imene yandipeza ine ndati ainake anambala imeneyi amene akupezekera ku domasi ainaka anamba imeneyi akupezekera ku domasi ndakupasani mpata nkhani yandipeza muchite sort out nkhani imeneyi ndakupasani 3 days pofika mande timve zona zake zenizeni mwapanga utambwali kwa nthawi yayitali kuli bwino sopano dziko liziwe president wa dziko aziwe kuti kodi inu mwakhala mukupanga chani. This is warning on Limpopo FM. Amalawi matraki okwana atatu tadusana nao tukichoka kulonzo timapita kuchireka nde tinasatira matraki amenewa ndipo titamfusa madriver mmodzi amene ananyamula katundu ameneyi anatusa kuti wanyamula chimangachi chikufuna chikagawidwe kwa anthu amene ali osowa kumene kukuchireka ndipo ananyamula chimanga matraki atatu anatumizidwa ndi adotima Amalawi zomvesa chisoni tikwasata magalimoto aja kuona kuti kodi chimangachi chikulowera kuti ndi cha dotimadi chimangachi si cha munthu ndizomvesa chisoni anthu aja akunena kuti akufuna ayimireso chisankho kudera kwawo kuchireka anthu amenewa akunena kuti MCP ipitirire kulamula matraki atatu achimanga onse alowa kunyumba kwa Moses Kunkuyu kunyumba kwanu ndi kumene kuli ma office a dotima Moses Kunkuyu kunyumba kwanu ndi kumene munagwirizana kuti muzizagawa chimanga ndi adotima VW ya white imene inali pambuyo pa magalimoto amenewa ndi mmene munali Comrade Mtanyiwa tasatira mpaka takafika ndikuona zonoti chimanga chalowa chonse kunyumba kwa Moses Kunkuyu. Ino anthu akuchireka muzakhala opepera kukavotera Moses Kunkuyu, muzakhala zitsiru kukatenga voti yanu kukamvotera President Lazarus Chakwera. Chimanga chimene chimafuna chikagawidwe kwa anthu akuchireka lero akuti anduna azofalisa nkhani kukatenga matraki onse ndi kukalowesa kunyumba kwawo. Mofuna muzizapangira kampeni Amalawi olo anga zapange kampeni wa mtundu wanji musazavotere anthu oyipa mitima ndi chifukwa chake munampha uwitika.
Kumbukirani kunena kuti programu iyi akutipasira ndi aja a Gloria Transporter amene amanyamula katundu kuanyamulira amalawi osiyanasiyana amene agula ndowa zawo, mabeseni yawo, mablanketi yawo kufuna kutumizira makolo ku nyumba. Ndi amenewa akupezekera ku mzinda uja wa Johannesburg. Mukafuna a Gloria Transport tayimbirani pa manambala awa 08371532040 08371532040 komanso mukhoza kuwapeza pa nambala iyi 08807647118 08807647118 mukatero mwapeza a Gloria Transport. Ndikuti saza kukhumudwisani ndipo ifa Comrade Mtanyiwa ndi anyamata athu ali Limpopo takafikapo pa nyumba pawo palibe kuthawa ndekuti tikagumulapo nyumbayo kuti game itere draw. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Sankho lakula kunkhota police station amalawi ndizomvetsa chisoni. Kunali phase 1 kunali phase 2 ndipo phase 1 apolisi ambiri anatengedwa kupita ku mafirudi kukagwira ntchito. Ena anasidwa. Amene anasidwawo anali ndi chiyembekezo chonena kuti mwina nkutheka phase 2 titengedwa. Komanso phase 2 yafika apezeka zonoti sanatengedwe ndipo mayina a anthuwa ndi awa. Mayina a polisi pa nkhotakota police station amene sanatengedwe phase 1 komanso phase 2 amene akusalidwa a polisi amene akusalidwa pa nkhotakota police station a polisi amene alibe nawo ntchito. Ndiye ikazafika siku la voti mukatenge voti la tulo mukamvotere chakwera ndiye kupeperako kumeneko. Mayina a polisi amenewa pali Akeni Kasambala amenewa asidwa kukagwira ntchito phase 1 komanso phase 2. A Flora Chasanga, a Gerard Mutsindula, a Chifundo Petro, Antambalika, a Lloyd Nama, a Innocent Mandela, a Pride Magulumale, Amina Twaibu, a Manford Chakoloma, komanso ndi anthu ena akuma unity asidwa osapita kukapanga nawo kukatenga nawo gawo la zisankho. Pamenepa ndi pa nkhotakota police station. Ndikhulupiriranso ma police station enawo paliso anthu amene mwasankhidwa amene mwasalidwa kuti simuyenereka kupita nawo kukapanga nawo za chisankho. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Amalawi tsulotsuloli kutatuluka makalata onena kuti chipani chija cha DPP, chipani chija cha Ford, UDF komanso chipani cha UTM alimbira makalata ndipo alengeza kunena kuti akufuna kupanga ma demonstration chifukwa cha chosagwirizana ndi system ya smartmatic komanso kuti anabero mtalimanja kuti apitirire kukhala mdindo wa meki komanso wamkulu wa NRP akuyenereka kutula pansi udindo. Amalawi ndizomvetsa chisoni kuti dzulo madzulo kuti mafailo waso atalikiranso banji. Dzulo madzulo anthu amenewa anakakumana
Andu amene anakakumana kumeneku kunali Lazarus Chakwera, order from above. Kumeneku kunali Achimwendo Banda. Kumeneku kunali Agotani Hala na Majekete, Ankaka, Jessica Bwira. Anthuwa anakakumana akuti ndi cholinga chonena kuti angamuteteze bwanji Anabelo Ntalimanja. Nde anakakumana dzulo madzulo ku area 43. Anakakumana dzulo ku area 43 madzulo kumene amakakambirana za sogolo za Anabelo. Tinakuuzani kunena kuti Anabelo amwika pamene pangati chikwangwani kuti angomaliza mafilimu, akamaliza mafilimu atenga munthu wina amwikepo. Cholinga chisankho chikamaliza ulusidwa azizanena zonena kuti Anabelo Mtalimanja sizinamkhuza. Amala muzindikhululukira ndimakonda kuti Mtalika kapena Mtalimanja. Anabelo Mtalimanja akufuna kungogwirisidwa ntchito ali ngati chikwangwani. Koma ndifuna ndikuchenjezeni mwana wacho Mtembo kunena kuti Amalawi muzamva kuwawa. Komanso MCP ndinu nomwe amene munanena kuti Jenny Answer simukumfuna, munamupitira pansewu palibe anakulesani mpaka Jenny Answer anatula udindo pansi ndikubwera achifundo kachali amene inuyo munakhulupirira. Lero anzanunso akuyenda mmapazi mmene inu mmapita. Chimene mukumwikira kumbuyo Anabelo Ntalimanja ndija. Nedzulo anthuwa anakakumana ndikukakambirana kuti kodi tipanga bwanji. Kumeneko kunaliso Amphaso Sambo analiso kumeneko ku area 43 ko kukakambirana kunena kuti kodi tipange bwanji. Chimene ndingalimbikise zipani zotsutsa komanso Amalawi tonse, tiyeni pa 13 pano tituluke mu nyinji. Tiyeni Amalawi First tituluke mu nyinji. Afro Regions Organization tituluke mu nyinji. Tiyeni magulu onse osiyana The Voice tituluke mu nyinji. The Concerned Citizen tituluke mu nyinji. Malawi Freedom Fighters tituluke mu nyinji. Magulu onse ama Friends of Atupele, Friends of Ndani. Tiyeni tituluke ndicho linga chonoti tikapulumuse dziko lathu. Ngati sititero dzikoli likhale pomwepo. Achakwera kumbukirani kunena kuti chilipo chimenetu chimafuna mbale. Chilipo chimene chimafuna mbale. Ndiye chimene chimafuna mbalecho chikubwera pa 2025 September ndi masankho amene muzafune Amalawi. Lero Amalawi mukamapangira zotumbwa azakutumbwira niso ni 2025. This is Limpopo FM. Chimwendo Banda ukoza kurusha corruption yachishwa Banda ukoza kulima na TPP kakutita blackmail chema Banda, but don't dare wisibagiri mu TV. I know umatiza mphamvu kwambiri umodzi kuti we are more powerful than you. Iweyo ndi chimkumba cha bijabe suzu wa chilichonse apart from ndali zimene ona dzulo ndi chiyambi chake. Wauze sa Malawi kuti zimene manga post zokuza ule wako uli mbali mashado MP lizabodza. Just come out ngati mimi unachira kunena, then you will see how I can deal with you. Achimwendo, who are you? Kuluzopireza anthu mpaka akazikuopa iweyo. Who are you? Munali ndani ngopanda chilima ino. Chilima nakuika ni pamwamba patsogolo pake mpozeshi we mutu mupa. Lera oni mukuna
kuti ayi ndege inadzadza ndinadzadza ambo yako tonia timanyamwa anthu 19 amene akwera mmenemo anthu 9 ndinadzazira kuti kutambwe nawo timafuna tikuuza ukawapangisa misonkhano kaya ugula wimba ngati oda kuwemba sewu we don't care what we want ni chilungamo justice pakana chilima ngati simbwesa chilungamo mwanya simwina mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. basi chimene anamphera chilima ndi chimene chichi wina zaka 5 wina zaka 5 ali tiyena amene titsane naye timupe kukasankha commission of inquiry ya fake. Lero ripoti alipanga kale kuti tenga ifa Malawi kukhanga tizisiru tikufuna ripoti la ndege limene lija This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM, Chigawo cha Masana. Ndalama zokwana 3 billion zabedwa kunduna wa Minister of Trade kumene kuli Assistant Gwengwe abandrama yokwana 3 billion wina nkumati boma ndilo mweri tikuti 3 billion ya ku Minister of Trade ya nyambitidwa waitenga Assistant Gwengwe boma ndilo mweri mitu ya ikulu chifukwa cha nthawi ya Malawi tisiyane pomwe pa This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Ndibweranso ndi programu ina kumadzulo kuno tifune tisafune ndibwera ndi programu chifukwa katundu inde alipo mafailo abwera ochuluka kwambiri ndifuna ndibwere kunchewu kumene kwaphedwa munthu amene amapanga ma business kumene kutafufuza tapanga kafukufuku kuti pali headmaster wina pa skulu ina amene is involved ndi kuphedwa kwa munthu amene. This is Comrade Mtanyiwa Limpopo FM. Club Junta, building better Africa.